Sushi, lopatus nomor 4. Nii. Ja ära unusta kunagi. Pane veel vähemaks vett. Nuga märjaks tegema, muidu ei lõika. Aga kui sul on mingisugune hea nuga, vaata kui ilus on. Nuga on natuke nüri. Ära prügi raiski. Metsa. Näe, sussi pärad. Ja nüüd edasi lähme kaitsi isa sünnipäevale. Vanaks saab? No ma ei mäleta. Aga umbes? Ma olen 76. Oh, asi seegi. Mina seda minagi. Jah. Tavaliselt nii vanaks ei elata. Jaura, mina elan 100. Kui ma sussid söön. Söön oma vanad sussid ära ja siis elan 100-aastaselt. Ja mina elan nii kaua kui ma elan. Siis kui lõpuks see pump üles ütleb, siis on persas. Mis pump sul on? Pump? Mul on... Merkuri on peresse kogu aeg. Ja kui see... Õli paksuks läheb, siis on persas.